بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يقرض الله قرضا حسنا. إلى آخر الآية. Allah pak tabarok wa taala ayat ibá mazé formadde, ó boni Adamor aulad ól, tuáñrar bútore hon hon asó zará Allah pak tabarok wa taalare korzo laga, Allare korzo doiya, korzo hasana doiya hon hon asó? En hoiyóre Allah pak tabarok wa taala dhak marir. Allattú korzo lager buli hoór. Allar mazé duniyair mazé zedún don dolot jaidad asé beggún Allah pak tabarok wa taala bonda ólore donor fore Allah nize baza moto bonda ólore hoódde, ومن يقرض الله قرضا حسنا. Mal ín hone diye? Allah nize diye, nize di baade hone añáre korzo lagaibá, bála korzo hoiyóre Allah dhak maronor maáni, Allattú mal fúrai giyé de, Allah gorib ói giyé de, nauzubillah, hén noó. Allah bonda ólore mal sombot diyóre, don dolot diyóre, bonda ólore cánti bindi gorí, hon bonda óle Allah pak tabarok wa taalare forai félaiye, ar hon bonda óle Allah pak tabarok wa taalare yad gorér, yián ekkán Allah taala emtahan gorédde. Biyainihi mesal, ek góror mazé tinnúa sairgúa fuain asé. Baf de asé Sitang giyé, Tennaf giyé, Koksabazar giyé, Nila giyé, cóorottú bazarottú aibar cót fuaindólla ekzonolla uggúa uggúa sahátor buta anonor fore fuaindóre beggúnoré borat gorí di, fuainde zar híba tete hádde abostát bafe ó fuar dháke zaiyóre hoór, ó fut, more ekkán de sána. Ó fuare zaiyóre hoór, ó fut, more ekkán de sána. Ó fuare zai hoór, ó fut, more ekkán de sána. Éçe kissú fuainde, aññí nodiyúm, aññí di nofaijjúm, engori uçí zargói. Ar hodúne keén gorér, ei fua duñrí duñrí bilor mazé kelaiyé de, baáre kelaiyé de, baluye saluye, ciyóne tiyóne háiye de nasta yián galor bútottu ekkána gorí loi nizor bafor galor mazé golai dir, bafor galot dergói. Bafe kúci óiyoré, wah wah, marhaba, cabac, fua hoiyóre matáttu nesi fusi loi, yián fuaré abar wafes galor mazé dhukai dir. Bafe honó hár né? Bafe nohár. Kintu bafe uán forikká goijjé, hon fuattú bafolla ador asé, hon fuattú bafolla ador nái. Iín sahátor muda diyé hone? Bafe diyé, bafe abar mager. Mager de háibolla mager de né náki mon saibólla? Mon saibólla maiggé de. Háibolla maiggé de noó. Yá, yá Allah pak tabarok wa taala añáráre mal doulot diyé de. Híin Allah yá motto korza hasana buli hoi bondattú mager de. Iín Allaye háibolla mager de noó, mon buzíbolla mager de. Ze Allar rastar mazé ar motto sodka hérat goríyore Allare korza hasana de, Allaye ar motto bonda íbare barái dibolla. Toi dusára hotá óilde, yiánoré sodka nohoóiyoré korza hasana kiyólla hoiyé? Hóde duniyair mazé ezzonor zore sodka diyé de óile sodka híin amottu wafes nofa, wafes loi nofarí. Hozzo lagaiyé de óile hozzo híin cómo det zetodin dile todin fori ar motto wafes loi feli. Yíaiyó Allar rastar mazé mosjid, madrasa, hefzohánar mazé ziín di híin abar nofaiyúm héen buzíbo buli Allah pak tabarok wa taala hoódde, ومن يقرض الله قرضا حسنا. Koroz, hozzo hoiyé de, hozzo zendilla wafes fa. Yíaiyó añár Allar rastar mazé zará thiañ foicá sodka goijjé, thiañ foicá diyé híin hámaka hámaka aññí wafes goríyum. Eén cómor mazé wafes goríyum, zedin, eén ekkán dinor mazé wafes goríyum, zedin honó besa kina nosolibó, honó lenden nosolibó, honó kiyór cufaat nosolibó. Zedin yá nofsi, yá nofsi zomana aái zaibói, kiyé kiyór has nogoríbou, héen ottór mazé wafes goríyum. Etolla Allaye hoódde, ومن يقرض الله قرضا حسنا, hone doiya asó añáre koroz hasana. Aññí híin de asé, bará caraiyóre, فيضاعفه له أضعافا كثيرة. Aññí duniyair mazé tuáñra 1000 thiañ diyó, 10,000 thiañ, 5000 thiañ diyó, zeddúr diyó, héddúr diyum de noó. híinore barái taráiyoré aññí ek lóti 700, 700 lóti 7 kuthí foijjonto barái. Yahá tok uggúa uggúa thiañre Uhudor faár fán gorí wafes goríyum. Héntulle zará din dórmor hamor mazé thiañ foicá diyé, iín zai goijjé dé noó, hóssa goijjé dé noó, Allar bengót zoma, Allah taala de asé. Zedin entehái zorurotot, entehái dorozar zorurot foribóu, hédin de asé Allah taala wafes gorí dibóu. Acá gorír añára zeddúr fari eddúr, ahári bengót mazé de asé thiañ foicá zoma di, duniyattú lóti jonnotor girós boni zai fariyúm bóli Allah beggúnore toufik dan gorouk. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.